Cümleten selamlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayağı yoğun geçti bizde. Ancak bu saat şu an akşam 10 ve ben eve bir süpürge açmayı bırakın elimi bile sürmedim hiçbir yere. Sadece sabahleyin kahvaltı yaptık. Kahvaltı bulaşığını boşalttım. Yıkadım, boşalttım. Ondan sonra mevlütümüz vardı. Bir komşumuz çocuğunu, yavrusunu kaybetmişti geçen sene. Bir senesi olduğu için ona mevlüt okuttular. Oraya gittik. Alışveriş yaptım. Şimdi de mutfak toparlayacağım. Buzdolabımı temizleyeceğim. Ondan sonra Allah nasip ederse yatacağım. Çünkü sabahları saat 6.30'da yürüyüşe gidiyorum. Çok yorgun oluyorum. Böyle ben çayımı içeyim. Ondan sonra tekrar sizlerle mutfağımı temizleyelim. Daha sonra pazardan neler aldığımı paylaşacağım sizinle ve videoyu bitireceğim. Tekrar geldim aranıza. Gördüğünüz gibi buzdolabında çok fazla bir şey yok zaten. Nedeni de sadece o hafta alacağım yiyecekleri almam. Mesela şu yeşil olan sepet, yani şu değil, şu yeşil olan sepette genelde geçen hafta aldığım, pazardan aldığım kalan ürünler oluyor. Ya da o rafta genelde bunlar oluyor. Gördüğünüz gibi sebzeliğim zaten bomboş. Bir laf vardır ya, tam takır kuru bakır. Tencerede bir gün önceden kalan yemeklerim var. Salçam var. Kahvaltılıklar vesaire var. Çok böyle fazla stok yapmayı sevmiyorum. Hafta çok ürün aldım. Çünkü bazen uygun oluyor. Haliyle herkesin bütçesi belli. Kısıtlı zaten. Çok pardon. Kamerayı bayağı oynattım. Ne yapıyorum? Bu hafta uygunsa eğer pazar daha fazla ürün alıyorum. Ben sebzeliklerde bir püf noktası var. Kesinlikle size uygulayın derim. Yıllardır kullandığım hiçbir ürün böyle bir aydan az gitmedi bana. Yani diyelim ki bir yeşillik aldım ya da bir sebze meyve aldım. Bir ay fix bozulmadan kullanabiliyorum o yaptığım metot sayesinde. Şimdi onları size göstereceğim. Ama her şeyden önce tabii ki buzdolabımızın fişini çekerek işleme başlayalım. Evet. Çünkü enerji tasarrufu artı buzdolabının bir tüp olayı var bildiğim kadarıyla. Tüpünün bitmemesi için elimizden geldiğince kapağını az açmamız ve çok fazla buzdolabıyla oyalanmamız gerekiyor. Ben buzdolabını temizlerken, yani bugün böyle rafları çıkarıp bir temizlik yapmayacağım. Sadece içindeki ürünleri boşaltacağım. Bu benim haftalık temizlik rutinim, buzdolabı temizliği rutinim. Sadece şu görmüş olduğunuz rafları temizleyeceğim. Sebzeliğimin işte o söylediğim olayı size anlatacağım. Onun uygulamalarını yapacağım. Ondan sonra bu hafta pazardan aldıklarımı sizlere gösterdikten sonra buzdolabıma dizeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizlere de yardımcı olabilirim. Ben lafı fazla uzatmayayım, artık başlayalım. Çünkü şu an saat gecenin 12'si. Eşim henüz işte. Çocukları uyuttum ve buradayım. Hadi başlayalım. Ben biraz kendimi kaptırmışım. Bitirdim, yani silmeyi bitirdim. Daha sonra bu bezleri size gösterecektim. Hani demiştim ya, bir püf noktası var nasıl sakladığımın falan. Bu şekilde ben havlu, bazen işte mutfak bezi kullanıyordum. Daha sonra işte bu kullanmadım. Hiç kullanmadım bu havluları. Sadece burası için, sebzelik için kullandım. Bu havluları bu şekilde sebzeliğimin içine seriyorum. Yani artık şeyler de çıkmış. Ben bu olayı 10 senedir yapıyorum ama artık şeyler çıkmış. Bu şey için elime bir şey gelmiş. Bu sebzelikler için
altına koymak için yeşil böyle, ne derler ki ona, havalı bir ürün gelmiş. İşte böyle içine koyuyorsun. Havalı derken şöyle esnek bir ürün. Onu koyuyorlar insanlar. Ben dediğim gibi 10 senedir 12 senedir evliyim. Ortalama 11 senedir bunu uyguluyorum. Ben nereden öğrendim? Tabii ki deneme yanılma yöntemiyle öğrendim. Şimdi dediğim gibi buzdolabını silme işlemini bitirdim. Pazardan aldığım ürünleri tek tek yerlerine yerleştireceğim. Daha sonra içinden çıkardığım ürünleri yerleştireceğim. Size bir de o şekilde gösteririm. Evet, gördüğünüz gibi buzdolabımı yerleştirdim. Bence burada bir hafta değil de 2 hafta, 3 hafta bizi rahat götürecek gıda malzemesi var. Üstten aşağıya doğru başlayayım isterseniz dolabımda neler olduğuna. Yerlerini biraz değiştirdim tabii ki. Burada yoğurdum var. Bu kutuda yaptım bu sefer. Normalde cam kavanozlarda yapıyorum. Burada o dediğim, az önce gösterdiğim lor peyniri var. Kahvaltılıklarım var. Salçam, arkasında biber salçası var. Burada her gün kahvaltıya çıkardığım fix yeşilliklerim var. Burada maydanozum var. Maydanozu biraz bol alıyorum. Çünkü çocuklar da gayet güzel yiyor. Biz de yiyoruz. Anca yetiyor 3-4 tane. Burada geçen haftanın ürünleri var. Limon var. Şöyle kereviz var. Vesaire. Bir de tüp var. Buraya gelirsek bu ürünleri de geçen hafta almıştım. Yani karnabaharı, brokoliyi ve pırasayı. Burada yeni aldığım bir tek lahanam var. Burada görmüş olduğunuz gibi pancarım var. Turplarım var yine. Bunlar bu haftanın ürünleri. Burada bu hafta aldığım havuç var. Burada da biraz önce pırasa düşmüştü. Burada da biberim var. Biberin kilosu 6 liraydı. Ben de her biri 6 lira olduğu için hepsinden azar azar aldım. 1 kiloya denkleştirdim. Burada kabak aldım. Mevsimi değil ama canım istedi. Sebzeyi çok seviyorum. Bayılıyorum. Burada da 2 çeşit salatamız var. Bu çok küçük ve kıtır kıtır. Çok hoşuma gitti. Bunu o yüzden aldım. Bu salatalar biraz daha büyük. Üşendiğim zaman bunları soyar doğrarım. Yoksa o gün keyfim yerindeyse şu küçük salatalardan sofraya doğrarım tabii ki. Şaka bir yana. Bunu aldıktan sonra bunu görünce hoşuma gitti, aldım. Burada da gördüğünüz gibi çeri domateslerim var. Böyle arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Zaten saat geç oldu, artık yatmamız lazım. Çocuklar sabah erken kalkıyor malumunuz. Ben yürüyüşe çıkacağım. Videoyu burada kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz bana yorum atın ki ben de motive olayım. Motivasyonum yükselsin. Sizler için daha verimli olabileyim. Yine söylediğim gibi kesinlikle havlu muhabbetini, havlu olayını yapın. Eğer sebzelerinizi sık sık atmak istemiyorsanız havlularınızı, yani mutfak için ayırdığınız havluları sebzeliklerinize yerleştirin. Bence dışarıya para vermeye gerek yok. Yıllardır ben havluları ya da el bezileri kullanıyorum. Gayet de memnunum.
Evet, normalde yeşillikleri böyle poşetlerde koymak hiç istemiyorum. Ama bu dönem aşırı derecede yeşillik aldığımız için maalesef buzdolabı poşetlerine koymak zor oluyor. Yani bir sürü buzdolabı poşetini heba etmek istemiyorum. Tekrar konuyu çok uzattım, farkındayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.